Ifa Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Tsopano nkhanizi mwatsatanetsatane. Mayi wa dziko lino Madam Gertrude Mutharika wayamikira bungwe la MBC kamba kolimbikitsa mgwirizano pakati pa amayi kudzera mu programu ya zokonda amayi zomwe akuti zathandiza mu ntchito zosiyanasiyana za chitukuko. Madam Mutharika alankhula izi ku Lilongwe pamwambo wa chaka chino wa zokonda amayi macheza omwe bungwe la MBC linakonza. Tindi zambiri mulipotiri. Unali usiku opambana pomwe amayi mazana otchena anasonkhana kukondera ubale omwe anapanga pa wailesi kudzera mu programu ya zokonda amayi. Kwa zaka tsopano wailesi ya MBC yakhala ikugwiritsa programu iyi pomwe tsopano amayi anachita magulu omwe amalimbikitsana pa zachuma, zamaphunziro komanso umoyo. Kudzera mu programu iyi miyoyo ya amayi yasintha ndipo amayiwo afikiranso anthu ochuluka m'madera ozungulira. Mmawu ake pamwambo mayi wa dziko la Malawi Profesa Gertrude Mutharika walimbikitsa amayi a gulu la zokonda amayi kuti akhale ndi cholinga chimodzi pofuna kutukulana ndi kugwira ntchito zotukulana m'madera omwe akukhala. Madam Profesa Mutharika ati kuti amayiwo apite patsogolo akhale ndi cholinga chimodzi pogwira ntchito limodzi potati undekha umabwezeretsa zinthu m'mbuyo. Apa iwo amikiranso MBC polumikizitsa amayiwa ndipo alimbikitsa amayiwa kuti apitirize ntchito zawo ndi mtima umodzi. Ine ndifuna ndayamika a MBC chifukwa chokuti apangitsa kapena kuti ndamene afikitsa ubale umenewu kapena kuti azimayiwa kuti adzilumikizana bwinobwino ndi MBC. Kupanda MBC mwina program bwezira thakalikayi. Koma MBC ayesetsa chaka ndi chaka kuyesetsa kukumana ndi awo, kukumana ndi awo, kukumana ndi awo. MBC mulandire ulemu wanu. Amayi ndingokupemphani kuti tipitirize kugwira ntchito yathu, tipitirize kugwira ntchito ndi mtima umodzi, tipitirize kukhala zitsanzo kumudziko kuti gulu likhoza kukhala zaka 30 ali limodzi. Ndipo mmawu ake ndikuona zoti pasakhale kusiyana pakati pa amayi ndi abambo amene Navicha ati zokonda amayi ndi chida cha mphamvu chomwe chatukula moyo wa amayi ochuluka mdziko muno. Anavicha ati programu iyi ikuthandizira ntchito yomwe unduna wawo ukugwira yotukula amayi kusintha miyoyo yawo ndipo akulimbikitsa amayi pa ntchitoyi. Ili ndi bwalo la phindu kwambiri kwa amayi muno Malawi ndipo ngati unduna wathu ndodzipereka kuonetsetsa kuti zokonda amayi macheza ipite chitsogolo malingananso ndi masomphenya a mtsogoleri wa dziko lino Profesa Gertrude Mutharika amene akunena kuti tisasiye wina alese kumbuyo kuphatikizapo amayi ndi ana. Wapampando wa mwambo Mavis Senga omwenso ndi mmodzi mwa akuluakulu ku MBC ati wailesi ya MBC ndiyokhutira ndi kusintha komwe programu ikubweretsa pakati pa anthu mdziko muno. Iwo ati pakadali pano MBC ikufuna ipeze njira zina zolumikizitsira amayiwa kuti apitirize kubweretsa kusintha pakati pa anthu. Zimayi wazokonda amayi timamulimbikitsa kuti akhale otakataka. Ndithu you can't tell. So unganene kuti kodi wazokonda amayi iyo ndi utiyo. Aliyesa akuoneka wathanzi, wovala bwino, oneka bwino. Kusonyeza kuti amapeza zinthu mosavuta. Mambo unabweretsa modzi amayi ozokonda amayi 450 m'madera osiyanasiyana mdziko muno. Pamwambo amayi omwe akhala mamembala azokonda amayi kwa nthawi itali alandiranso mphoto yochokera kwa amayi wa dziko lino Profesa Gertrude Mutharika. Mwambo wachitika pamutu oti kulumikiza amayi ndi cholinga chimodzi. Mwayi mtumodzi MBC Lilongwe. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Justice Dr. Jane Ansah walimbikitsa magulu onse okhudzidwa kuti athandizire ntchito yoonetsetsa kuti ndondomeko yogawa chakudya kumawanja omwe akuvutika ndi njala ikupindulira wina aliyense. Justice Dr. Jane Ansah amalankhula izi kumangochi pa msonkhano wa ndale omwe chipani cha Democratic Progressive DPP chinakonza pofuna kuthokoza wanthu omwe anaponya voti yosankha atsogoleri a chipanichi pa 16 September.
Owen Mavula ali ndi ripoti. Pa 16 September chaka chino amalawi opyola 5 million anatuluka kukaponya voti yosankha atsogoleri pa chisankho chachikulu chomwe yemwe anayimira chipani cha Democratic Progressive DPP Professor Arthur Peter Mutharika anapeza mavoti opyola 3 million kuyimira 56.8% ya mavoti omwe anthu anaponya pa chisankhochi. Chimodzi mwa chigawo chomwe Professor Arthur Peter Mutharika ndi chipani cha DPP anapeza mavoti ochuluka ndi chigawo chakumvuma komwe anthu anaponya voti mwaunyinji pa chisankhochi. Ndipo ngati njira imodzi yothokoza anthu omwe anayika chikhulupiriro chawo kwa mtsogoleri wa dziko linoyu ndi chipani cha DPP, chipanichi chinakoza msonkhano othokoza mwapadera omwe wachitikira pa bwalo la St Augustine 2 mboma la Mangochi, komwe wachiwiri wa mtsogoleri wa dziko lino Justice Dr. Jane Ansah anali nawo pamodzi ndi akuluakulu a chipanichi, mafumu ndinso anthu ochuluka omwe anasonkhana pa malowa. Mawu ake wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko linoyu wathokoza anthu a mboma la Mangochi komanso chigawo chonse chakumvuma kamba kokhala pambuyo pa mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika komanso chipani cha DPP pa chisankho chapitachi, ndipo walonjeza kuti boma likuchita chilichonse chotheka pofuna kuchepetsa mavuto omwe anthu a mchigawochi akukumana nawo omwe ndi kuphatikizapo vuto la njala. Ikakhala mmakukamu timadziwa anthu amene ali ovutikitsitsa, anthu amene ali ndi ulumali, anthu achikulire wokalamba, anthu amene mwina anaoneketsedwa za dzidzidzi nthawi yolima anadwala. Ndiye anthu amene wati kwadziwa. Ndiye a president akupempha ife tonse amene tikumalemba mayina anthuwa kuti tilembe mwachilungamo mosakondera. Ndipo mmawu ake wachiwiri wa mtsogoleri wa chipani cha Democratic Progressive DPP mchigawo chakumvuma a Bright Nsaka ayamikira anthu a mchigawochi kamba kotuluka maunyinji kuvotera atsogoleri a chipanichi. Ndipo ndikuyamikireni kuti munazipereka, munapita mise wina chodabwisa kuti koma kumene kuti kafika koma mmazipereka kukafika kuthandizira kampeni kuno ku Eastern Region. Ndikuthokozeni chifukwa cha mtima umeneyo. Success yathu inunso muli mbali ya success imeneyo. Kuwina tinawina ife kuja, inunso munapanga mphamvu kuti wine motere muja. Pa msonkhanowu chipani cha DPP chalandiranso akuluakulu ena ochokera mzipani za UDF komanso UTM. Owen Mavula, MBC, Mangochi. Gulu la akuluakulu ochokera ku bungwe la mgwirizano wa maiko aku Ulaya la EU linayendera momwe ntchito yopereka ndalama za mtukula pakhomo kwa wanthu a mboma la Zomba ikuyendera. Ndondomekoyo yomwe akuyitcha SP Gear akuyendetsa ndi thandizo lochokera ku bungwe la EU ndi boma la Ireland kudzera ku bungwe la UNICEF, ndipo cholinga chake ndi kuthandiza mabanja osowa kukweza miyoyo yawo. Tili ndi ripoti. Gulu la akuluakulu la bungwe la European Union losogozedwa ndi mkulu woona zothandiza anthu ku bungwelo a Vivian Rickler linayendera dera la mfumu ku Mtumanji kuti aone momwe ndondomeko ya SP Gear ikusinthira miyoyo ya mabanja omwe akulandira thandizo la ndalama za mtukula pakhomo. Limodzi mwa mabanja omwe anawayendera ndi la Kennedy ndi Fane Dinga omwe ayika ndalama zawo mu ulimi ndi mabizinesi ang'onoang'ono atalandira ndalama kuchokera ku thandizo la SP Gear. Iwo ati tsopano akutha kusamalira ana awo asanu ndi mmodzi ndipo akuwalipirira sukulu. Tikupindula kuti ife poyamba sitinali oterechochi, tinali ambuli, tinalibe china chonse chimene timachiona kusukulu kwathu. Mapano pati kupindula yachifana twa kusukulu fizi ikulipiridwa komanso ng'ombe ndi manager. Tikuona ngati zinthu zili bwino kusiyana ndi masiku akale. Nalibe upangiri komanso siti makambirana ngati gender kunalibe. Siti makambirana ndi abambo kuti pamene pafanika chani kuti wina alisa mangoenda zache basi. Gululi linayenderanso sukulu ya Sakata Community Technical College komwe abungwe la TVETA ndi SP Gear akuthandiza ophunzira ochokera m'mabanja osauka kupeza luso losiyanasiyana. Malinga ndi wachiwiri kwa mkulu wa bungwe la UNICEF mdziko muno a Amy Clancy, ndondomeko ya SP Gear yasonyeza phindu la ndalama za mtukula pakhomo.
mlembi wamkulu kundunaona zoti pasakhale kusiyana pakati pa amayi ndi abambo a Oliver Kumbambe ati ndizopereka chilimbikitso kuti anthu omwe akupindula ndi ndondomekoyi akumaphunziranso njira zina zochulukitsa ndalama. Boma likuwalimbikitsa anthu amene akulandira ndalama zochokera ku boma pa mtukula pakhomo kuti azisunge bwino ndalama zimenezo, azigwiritse bwino ndalama zimenezo ntchito, chifukwa sadzapitirira kulandira chonchi mpaka nakalekale. Boma ndiofunisa kuti amene akulandira ndalama ngati mmene taonera uku azigwiritse ntchito bwino, athenso pamwamba pake kupanga ndalama zina kuti tsiku lina azakhale oyima pawokha community yawo komanso mabanja mwawo. Mkulu wa bungwe la CRECOM ali nafe Irene Chibwana ati anthu omwe akupindula ndi ndondomeko ya SP Gear asonyeza kuthekera posunga ndalama. Ifeyo ngati CRECOM takhutitsidwa nazo kwambiri chifukwa chonena kuti tinayika mu upangiri ena kusiyana ndi nthawi yoyambirira ija kuti mwina anthu amangolandira ndalama basi mwina ndikukhala ena amangodya. Koma panopa tinayesetsa kuti at least akalandira ndalama azitha kupanga mabizinesi pawokha komanso kupanga mabizinesi akulu kuti umoyo wawo uthe kusintha. Ndi monga mmene muonera mmene tayendera mwina ndi akuluakulu ochoka ku mabungwe ndi mbali zonse zokhudzidwa ndi ndondomeko ya SP Gear ati ndondomekoyi ikuthandiza kusintha miyoyo ya anthu ndi kuthetsa umphawi. Dziko la South Korea lapereka matrakita ndi makina azaulimi ku dziko la Malawi ngati njira imodzi yothandizira kuti dziko lino likhale ndi chakudya chokwanira. Poyankhula mboma la Salima pamwambo opereka katunduyo, kazembe wa dziko la South Korea ku Malawi a Jae Kyung Park ati dziko lawo ndilodzipereka kutukula ntchito za ulimi mdziko muno kuti anthu adzikolola zochuluka. Tindi zambiri mlipotiri. South Korea yapereka matrakita asanu, chomitsira mbewu chimodzi, mapulawo olimira ndi makina okololera mwazina. Park ati dziko lawo lili ndi maupangiri osiyanasiyana omwe angathandizire kuti dziko la Malawi lithane ndi njala. Choncho kazembeyu wati ayesetsa kuti pomwe apereka makina azaulimiwa adzaperekenso upangiri wa ulimi wa makono. Ndipo nduna yoona za ulimi komanso chitukuko cha madzi a Rosa Fachimbirizi ayamika dziko la South Korea pogwira dzanja dziko la Malawi popereka thandizoli. Iwo ati izitu zichititsa kuti boma la Malawi likwanise masomphenya ake othetsa njala mu zaka ziwiri zikubwerazi. Ngamukudziwa manifesto yathu ife tikuyika chidwi kwambiri pankani yonera kuti ku Malawi kunopa mwina ndiponso zitheka kuti tichepetse kugwiritsa ntchito khasu, chifukwa kugwiritsa ntchito khasu sikungatitengere patali nkani ya ulimi kaya kupeza chakudya kapenanso kupanga ulimi kukhala bizinesi yoti zitipezera chuma mdziko muno. Ndi zimene atipasa abale athu aku Korea ndi zinthu zothandiza kwambiri ndipo zitithandiza chifukwa atipasatu matrakta, si matrakta okha, pali zowumitsira chimanga, mpunga ndi mbewu zina, ndi zinthu zabwino kwambiri. Ndunayi ati nthawi yakwana tsopano kuti dziko lino lipite patsogolo ndi ulimi pogwiritsa ntchito makina atsopano monga matrakita aliwa kuti dziko lino lidzikolola chakudya chokwanira. Aka ndi kachiwiri chaka chino chokha kuti dziko la South Korea lipereke makina olimira ndi ena kuti alimi akuluakulu adzitha kubwereka pa ulimi wawo. Mukonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC, bwanji tikumbutsane mitu yake. Tikuyamikeni komanso kukuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati muli alendo pamudzi pano tapangani subscribe, chifukwa mukatero inu ndi ife tidzayendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino, kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.